السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ومسلمين ومسلمات الصائمين والصائمات إن رحمتي والله سبحانه وتعالى الحمد لله بشكر kepada الله سبحانه وتعالى atas segala nikmat dan karunia yang Allah berikan kepada kita semuanya. Salawat dan taslim kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam semoga selalu terkirimkan dan tercurahkan untuknya. Hari ini kita melaksanakan ibadah puasa. Ibadah ini merupakan ibadah yang wajib untuk dilaksanakan oleh seluruh kaum muslimin yang sudah memasuki akal balik, mukallaf yang memenuhi persyaratan-persyaratan dalam beragama. Maka itu Allah Subhanahu wa taala wajibkan puasa ini hanya kepada mereka yang beriman. Seruan itu ditujukan kepada mereka sebagai bentuk penghargaan Allah kepada mereka <tuh> dan mereka diberikan kewajiban untuk melaksanakan dan menunaikan ibadah ini. Ibadah puasa ini merupakan salah satu rukun daripada rukun-rukun Islam. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alalladheena min qablikum la'allakum tattaqun ayat yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala peruntukkan buat mereka seruan yang Allah peruntukkan buat mereka orang-orang yang beriman seruan dari Allah Subhanahu wa taala yang telah Allah turunkan kepada Nabi Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442 tahun yang lalu. Tapi ketika kita merenungi secara mendalam ayat ini seolah-olah turun saat ini kepada kita, kepada kita, ya kepada kita orang-orang yang beriman. Seruan ilahi ini adalah seruan dan panggilan suci panggilan untuk menunaikan dan menghambakan diri kepadanya dalam bentuk puasa Ramadan. Puasa Ramadan ini adalah puasa wajib yang Allah wajibkan kepada kita kaum muslimin saat ini sebagaimana puasa ini Allah sudah wajibkan kepada generasi-generasi sebelum kita kepada generasi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umat-umat terdahulu. Allah telah wajibkan puasa ini. Maka kewajiban itu masih berlangsung sampai hari ini. Dan kita termasuk orang-orang yang bisa melaksanakan, menjalankan perintah Allah subhanahu wa ta'ala. La'allakum tattaqun. Tujuan dari berpuasa ini adalah agar kita bisa menggapai derajat orang-orang yang bertakwa. Tujuan melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala adalah bentuk taqarrub kita kepadanya. Tujuan Allah Subhanahu wa taala mewajibkan puasa ini tiada lain agar kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam ujian ini berupa menahan diri dari makan dan minum, menahan diri dari segala hal yang bisa membatalkan puasa kita secara langsung atau tidak langsung. Karena puasa secara arti bahasa adalah menahan diri, yaitu al imsak. Dalam ayat yang mulia ini Surah Al Baqarah ayat 183 sama, sangat menarik, yaitu ada iman, ada amal dalam hal ini puasa itu adalah amal dan ada takwa. Ketakwaan adalah buah daripada amal soleh. Amal soleh berbuah takwa karena dilandasi dengan iman. Jadi tiga rangkai dalam kehidupan kita seorang muslim itu tidak boleh hilang. Kita beriman lalu iman kita buktikan dengan amal perbuatan amal soleh dalam hal ini puasa lalu di balik amal soleh itu berbuah yang namanya ketakwaan dan ketakwaan ini merupakan modal dan bekal untuk kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Wa tazawwadu fa inna khairuz zad at-taqwa. Berbekallah kalian dan sebaik-baik bekal adalah ketakwaan. Kaum muslimin yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam tafsir As-Sa'di dikatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada hamba-hambanya Biannahu furid farodohalihimusyiam, bahwa Allah subhanahu wa taala mewajibkan kepada hamba itu berpuasa, sebagaimana Allah subhanahu wa taala telah wajibkan kepada umat-umat terdahulu. Ini merupakan syariat, ini merupakan perintah yang memiliki kemaslahatan besar bagi setiap makhluk, khususnya manusia di sepanjang zaman kehidupan manusia. Karena di dalamnya merupakan tansyitun lihadihil ummah. Merefresh kembali umat ini. Setelah sebelas bulan lamanya, perut kita kita isi. Kita makan, kita minum tanpa kita mengerem sedikit pun di siang harinya. Maka begitu tiba bulan Ramadan ini. Allah subhanahu wa ta'ala mendidik kita melalui puasa agar perut yang kita isi selama ini itu kita stop sejenak tujuannya memberikan kesempatan kepada mesin, kepada rongga, kepada alat yang ada di dalam perut kita untuk mengelola barang yang masuk selama 11 bulan itu. Maka dari itu bi annahu yambagilakum anta tanafasu ghairukum fi takmilil amal. Ya, dalam tafsir As-Sa'di dikatakan hendaknya setiap kita ini saling berlomba. Saling ya tanafus saling menjadi yang terbaik di bulan Ramadan ini terutama dalam menjalankan ibadah puasa. Sebagaimana hikmah yang disebutkan oleh Allah di balik puasa ini adalah la allakum tattaqun karena puasa itu akbaru asbabi taqwa. Puasa ini adalah merupakan asbab atau penyebab yang paling besar bagi seorang muslim untuk meraih yang namanya ketakwaan. Imtithalu amrillahi wa ijtinabi Dengan cara kita menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi menghindari apa yang dilarangnya. Di dalam berpuasa ini hal-hal yang sebenarnya dibolehkan ya disyariatkan diperintahkan untuk kita lakukan tapi karena kita sedang berpuasa maka hal tersebut itu menjadi terlarang. Inilah ujian bagi mereka orang-orang yang berpuasa. Contoh seperti di luar bulan Ramadan siang dan malam kita dibolehkan untuk makan, untuk minum, ya bagi suami istri berhubungan melakukan hubungan suami istri itu sah diboleh lakukan. Tapi ketika bulan Ramadan tiba di siang harinya itu semua terlarang. Kita dilarang makan, kita dilarang minum, kita dilarang ya melakukan hubungan-hubungan yang bisa merusak amal kebaikan kita, yang bisa membatalkan puasa-puasa kita, dan itulah ya jalan untuk meraih ketakwaan. Dan ini kita lakukan sepanjang satu bulan full, sepanjang 12 12 jam dalam satu hari, sepanjang satu pekan, satu bulan full. Dan ini membutuhkan perjuangan taikat keistiqomahan yang kuat dari seorang muslim maka dalam menjalankan puasa itu tidak asal-asalan dalam melaksanakan ibadah puasa ini tidak hanya ikut-ikutan maka itu saya yakin kita semua ini telah membekali diri dengan bekal-bekal ilmu sebelum memasuki bulan suci Ramadan tujuan dari bekal ilmu tersebut agar kita menjalankan puasa ini betul-betul dorongan iman betul-betul maksimal betul-betul adalah keistiqomahan kita demi menggapai derajat takwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bahwa orang yang berpuasa itu adalah ya selain diharamkan tadi hal-hal yang sebenarnya boleh dilakukannya ya itu merupakan juga dengan takwa ini dengan puasa ini taqarrub ila Allah Subhanahu wa taala rajian bahu dengan mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala kita tinggalkan yang dilarang oleh Allah itu pun kita berharap pahala darinya kita melaksanakan puasa kita pun mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala maka tidak ada yang luput dari pahala dalam segala aktivitas orang hamba di bulan Ramadan ini maka kaum muslimin yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala orang yang berpuasa itu memberikan dorongan kepada dirinya untuk senantiasa merokobatullah. Ini yang paling penting. Merasa diawasi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika kita merasa diawasi oleh Allah, maka akan lahir kejujuran pribadi kita. Ketika kita berpuasa sendiri di rumah, sendiri di kamar, ada peluang untuk kita melakukan hal yang dilarang yang bisa membatalkan puasa kita. Tidak ada yang melihat kita untuk kita makan. Tidak ada yang melihat kita untuk kita menyantap minum, untuk minum minuman. Tapi karena kita orang yang beriman, dorongan iman dalam puasa, semua itu kita abaikan, semua itu kita hadirkan dalam diri kita. Bahawa saya sedang berpuasa, saya sedang diawasi oleh Allah Subhanahu SWT. Allah maha melihat, Allah maha mengetahui, Allah maha rakib. Allah mengawasi dan me, e, memberikan pantauannya kepada kita dalam keadaan berpuasa maupun dalam keadaan tidak berpuasa yang jelas semua ada pada pantauan Allah Subhanahu wa taala. muslimin yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selain menghasilkan kejujuran kepada Allah dan kepada diri kita dan kepada orang lain yang ada di sekitar kita. Berpuasa ini di antara hikmahnya itu adalah untuk menekan ya untuk menekan laju setan yang senantiasa mengganggu kita yang mengalir dalam tubuh kita bahkan mengalir melalui alur darah kita. Begitu kita berpuasa, alur tersebut, jalur tersebut dipersempit dengan puasa ini sehingga setan-setan itu yang telah dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala dan tidak punya celah sedikit pun untuk mengganggu kita ketika kita beribadah di bulan suci Ramadan di siang maupun di malam harinya. Fasyamu yudaifu nufudahu bahwa puasa itu melemahkan tipu daya, melemahkan siasat, melemahkan segala yang Berkaitan dengan makhluk yang pengganggu, yaitu setan yang senantiasa menjormuskan manusia. Dengan puasa ini, semuanya itu akan ringan kita kerjakan, karena kita telah ditolong oleh Allah Subhanahu taala Pertolongan Allah berupa pembeleng pembelengguan setan, pertolongan Allah kepada kita berupa kita diberikan kekuatan untuk istiqomah menjalankan perintah ini. Selanjutnya bahawa puasa ini ya merupakan taksiru taatihi ya merupakan sarana untuk memperbanyak ketaatan kepada Allah kita semenjak imsak sampai sampai kita berbuka itu ada nilai semua adalah ibadah karena kita sedang berpuasa sedang berpuasa plus kita melaksanakan ibadah salat sunnah qabliyah subuh sedang berpuasa kita melaksanakan ibadah wajib solat subuh. Sedang berpuasa kita berzikir. Sedang berpuasa kita ber, e, membaca Al-Quran. Sedang berpuasa kita berdoa. Sedang berpuasa kita solat solat sunnah, solat duha. Sedang berpuasa kita tidur. Puasa-puasa kita ini adalah menjadikan amal yang lain menjadi kualitasnya menjadi berkualitas di sisi Allah Subhanahu wa taala kualitas yang istimewa karena pada dasarnya kita sedang beribadah ibadah puasa ibadah di atas ibadah akan melahirkan keistimewaan bagi seorang muslim yaitu berupa derajat takwa di sisi Allah Subhanahu wa taala memperbanyak ketaatan di atas ketaatan merupakan sebab merupakan jalan untuk meraih derajat takwa dan ketakwaan kita itu akan memberikan kenikmatan dalam hidup ini di dunia maupun nanti di akhirat kelak kaum muslimin yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika kita puasa kita mungkin merasa lapar merasa haus itulah yang Allah Subhanahu wa taala ingin bagi kepada kita manusia khususnya kita orang-orang yang beriman bahwa tidak semua manusia bisa mendapatkan apa yang didapatkan oleh manusia yang lain berupa makanan dan minuman dalam kehidupan sehari-harinya. Maka kita dididik oleh Allah. Kita diberi pelajaran oleh Allah melalui ibadah puasa ini bahwa kadang di siang hari kita mungkin tidak pernah kekurangan dalam hal makanan, dalam hal minuman, dalam hal eh, segala hal. Tapi ada sebagian orang, ada sebagian manusia dalam hidupnya, dalam sehari harinya, dia belum menemukan, tidak mendapatkan apa yang kita dapatkan pada saat ini. Maka melalui puasa ini, Allah ingin memberikan, Allah ingin berbagi kepada kita perasaan-perasaan tersebut, bagaimana rasanya jika barang itu, jika makanan itu, jika kah ya sumber-sumber itu tidak ada dalam diri kita ada pada orang lain itu bagaimana kita merasakannya di sinilah kita ditirik oleh Allah Terbiah ramadhania Terbiah bulan ramadan ini semoga menjadi Uh, pembentuk karakter bagi kita semua yaitu karakter orang-orang yang bertakwa, senang berbagi, tidak cuek kepada sesama dan peduli harus ada muncul dari dalam diri kita karena Allah mengajarkan kepada kita ya rasa kepedulian ini melalui puasa Minimal rasa-rasa yang selama ini kita tidak rasakan di bulan Ramadan ini yaitu kita rasakan berupa lapar dan dahaga. Di balik lapar dan dahaga kita, karena kita puasa, kita sedang ibadah, akan diberikan oleh Allah ganjaran di dunia ini maupun di akhirat kelak. Ganjaran yang luar biasa yang hanya Allah SWT yang mengetahui. Ganjaran itu, Allah SWT yang akan memberikan. balasan yang berlipat ganda di dunia dan terlebih-lebih nanti di akhirat kelak dan bagi kita orang yang berpuasa surga menanti kita pintu surga Allah sudah buka lebar-lebar yaitu surga Royan diperuntukkan buat mereka yang berpuasa. Maka mari kita jalankan ibadah puasa ini penuh dengan keikhlasan, mencari ridho Allah Subhanahu wa taala karena tanpa keikhlasan, puasa kita, amal-amal kita itu tiada artinya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ikhlaskanlah ibadah kita, maka ibadah kita akan bernilai ibadah plus akan mendapatkan ganjaran dan balasan dari Allah Subhanahu wa taala di dunia maupun nanti di akhirat kelak demi untuk kebahagiaan kita di dunia dan di akhirat Rabbana antina fid dunia hasana wa fil akhirati hasana wa kina azaban Allahumma taqabbal minna suyamana wa kiamana wa jami'a amalina bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ya Allah innaka afuwan tuhibbul afwa fa'afuanna anna, gfir lana innaka antal ghafurur rahim wa alaina, innaka antal tawabur rahim subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.